Mae cydran A o 1-2 amdano nehbygolrwydd ac ystadegau. Felly cewch darllen trwy y cwestiwn yma. Fel yr arfer, darllenwch trwy y cwestiwn cwbl o weithiau. Falle bydd o leiaf 3 gwaith yn syniad da. Felly os hoffech rewi y fideo ar y pwynt yma ac ei darllen trwy eich hun, bydd hynny'n syniad da. Yn syth dylsech sylwi fod gan y cwestiwn yma strwythur sydd bach yn anghyffredin am ei fod yn edrych fel cwestiwn byr iawn. Ar y dudalen, caiff ei ysgrifennu fel dim ond 3 brawddeg. Ond yn amheus, cynigwyd i ni nifer fawr o farciau, 11 marc. Mae hyn yn digon i wneud unrhyw un i fod yn amheus, a beth bydd hyn fel arfer yn meddwl yw o bosib cwpl o bethau. Rhif 1. Mae'n fel arfer yn meddwl bod hyn yn cwestiwn weddol anodd, a falle'n gysylltiedig i ddeunydd mwy uwchraddol o'r syllabus. Yn ail, ni roedd ydy ni lot o farciau heb ddangos lot o weithio allan, heb ddangos nifer o gamau lot o strwythur. Oherwydd nid oes yna lot o strwythur yn y cwestiwn, mae lan i ni i gyflwyno lefel addas o strwythur yn ein ateb. Beth yn mynd i gael edrych fwy agos ar y cwestiwn? Y term allweddol i sylwi ar yw yr un yma fan hyn. Iawn, a bydd yn jyst yn cael ei chwilio yn y fe. Mae'r cwestiwn yma i gyd amdano prof i rhagdybiaethau. Pryd bynnag gwylwch yr agwedd yma o 1-2, a fyddai'n troi lan yn hwyrach o fewn unedau nehbygolrwydd ac ystadegydd hwyrach. Mae rhaid i chi'n syth dechrau meddwl am strwythur. Rwy'n mynd i ddangos i chi strwythur llawn manylder, cam wrth cam, a chreida fi dylsech defnyddio hwn ar gyfer cwestiynau profi rhagdybiaethau o'r math yma. Cam rhif 1 bydd i ddiffinio hap newidyn addas. Ar y pwynt yma, mae'n wrth gwrs yn hanfodol rydych yn deall ystyr y mynegiad yma. Beth yw hap newidyn? Os nad ydych yn rhy siŵr am hynny, a felly bydd hwn yn cyfle da i fynd i ffwrdd ac adolygu'r ardalennau i gyd. Gwnewch yn siŵr eich bod yn deall beth yw hap newidyn. Fel arall, bydd dim ond gennych gafel cyfyngedig o sut mae profi rhagdybiaethau yn gweithio. Ond lle symud ymlaen, tybiaf ein bod mewn lle da a hap newidyn. Deallwn beth mae hynny'n meddwl. Y cam cyntaf o fewn cwestiynau fel hwn yw, i bob amser, diffinio hap newidyn addas. Gan diffinio, golygaf mae rhaid i chi defnyddio ffurf o eiriau yn esbonio beth yw eich newidyn. Felly yn yr achos yma, dywyswn hwn. Cewch edrych gofalus. Defnyddiaf y llythyren X i gynrychioli'r hap newidyn. Yr arfer a hap newidynau yw i ddefnyddio llythyren mawr. Mae hyn yn bendant yn llythyren X mawr. Mae'n bosib eich bod bach yn ymwybodol o'r gwahaniaeth o bryd caiff llythyren bach ei ddefnyddio a phryd caiff llythyren mawr ei ddefnyddio mewn nehbygolrwydd ag ystadegau. Os mae hynny'n rhywbeth rydych yn gweld yn ddryslyd, mae hyn yn aml yn dangos eich bod heb deall yn llawn y syniad o hap newidynau. Ond cadwch i weithio ar hyn. Defnyddio llythyren mawr X i ddynodi yr hap newidyn yma. Felly, cysyllta hap newidyn i arbrawf sydd ar hap. Yn yr achos yma, caiff yr arbrawf ei ddiffinio o fewn y hanner cyntaf o'r brawddeg cyntaf o'r cwestiwn. Taflodd fynita ceiniog 15 o weithiau. Dyna'r arbrawf ar hap. Yr hap newidyn sy'n gysylltiedig i'r arbrawf yna yw rhyw mesuriad o ganlyniad yr arbrawf. A'r mesuriad dywedwyd wrtho mi edrych ar yw i gyfri y nifer o bennau a thaflwyd o'r 15 tafliad yna o'r ceiniog. Mae yna chydig o broblemau fan hyn. Bydd edrych trwy'r cwestiwn yn dangos i chi fod yna 3 dan rhifiadol o ddata, 15, 13 ac 100. A ddaw nifer o ddisgyblion i fod wedi ei drysu gyda rholau y gwerthoedd rhifiadol o ddata gwahanol yma. Yr 15 sydd angen arnom ar y foment, a nid naill llai un o'r rhifau eraill. Mae'r 15 yn parametr sefydlog o'r problem. Roedd yr arbrawf bendant yn 15 tafliad o'r ceiniog yma, a ni fydd hynny'n newid trwy gydol y cwestiwn.
Mae angen i ni nawr diffinio paramedr i brofi mwy na lai beth mae prawf rhagdybiaeth yn seliedig ar. Rwy'n hapus i dderbyn pan ydych wedi gwneud y fath yma o gwestiwn o blaen, a falle bod gennych y cam rwy'n mynd i ysgrifennu lawr nesaf yn barod, a'r cam ar ôl hynny hyd yn oed. Ond falle eich bod wedi rhoi mewn trefn gwahanol. Mae hyn yn iawn, ond byddem yn dangos i chi sut bydde fi'n gwneud hwn. Byddem yn diffinio newidyn i ddynodi y cyfrannedd o bennau a thaflwyd pan yn taflu y ceiniog penodol yma, yr un cafodd ei ddefnyddio yn yr arbrawf. A fydech bod yn meddwl pam ni ddefnyddio fy llythyren bach pyf fan hyn, a pham rwy heb cyfeirio at hwn fel y tebygolrwydd o gael pen gyda'r ceiniog penodol yna. Gallwch gwneud hwn. Bydd hyn yn iawn. Mae'n y reswm pam mae pobl ddim yn defnyddio llythyren bach py fan hyn. Yn aml o fewn profi rhagdybiaethau, call llythyren bach py ei ddefnyddio i ddynodi maint gwahanol pwy byddwn yn sôn amdano bach wedyn. Yn wir, mae'r newidyn theta yma, pwy cyfeirif ato fel y paramedr i brofi, yw y paramedr cyfrannedd binomial, ond yn aml caiff ei gyfeirio ato'n aml fel tebygolrwydd. Felly gobeithio pan agosaf i chi y cam nesaf, bydd hyn yn gwneud pethau'n glirach, rhag ofyn eich bod yn teimlo'n anghyffredin i hyn. Felly y cam nesaf i fi bydd i adnabyddu y dosraniad o hap newidyn X. O eich dealltwriaeth o debygolrwydd ac o sefyllfaoedd bach mewn gymleth o debygolrwydd sy'n troi lan yn 1-2, dylse fod yn glir i chi fod gan X dosraniad binomial. Paramedrau o dosraniad binomial yw n sy'n 15, dyna y nifer o dafliadau o'r ceiniog, y tebygolrwydd o gael pen pob tro terfyd y ceiniog yw theta. Fel dweud o'r blaen, efallai bydd well gennych i mi defnyddio llythyren bach py, lle rwy wedi defnyddio llythyren theta. Bydd hynny'n iawn, nid yw'n problem mawr. Mae'n bosib ar y pwynt yma bydd well gennych i fi roi gwedd rhifiadol yn lle theta o fewn y braced ar y llinell olaf yna. Nid yw hynny'n wir y peth cywir i'w wneud. Ar y foment, beth cytunwyd ar, neu os hoffech beth mae finita, marc yn i gyd yn cytuno ar, yw fod X yn hap newidyn binomial a paramedr n yn hafel i 15, ond nid yw'r paramedr cyfrannedd, beth gallwch alw'n py neu theta yn hysbys. Ni chytunwn arno ar y foment. Felly mae angen i ni ysgrifennu hwn i lawr cyn y cam nesaf, lle eto bod yn gyfarwydd a phrofi rhagdybiaeth o gwbl. Lle eto bydd bod yn gyfarwydd a phrofi rhagdybiaeth o gwbl yn meddwl eich bod wedi gweld y cam nesaf o'r blaen. A nesaf rwy'n mynd i ysgrifennu i lawr y ddau rhagdybiaeth, y rhagdybiaeth 0 a rhagdybiaeth arall. Dylsech sylwi fod y rhagdybiaeth 0 yn yr achos yma yn hwn. Felly byddai jyst yn gael o fel lan nawr. Felly cofiwch, bob amser ysgrifennwn y rhagdybiaeth 0 fel y prif llythyren hy a isnod, neu beth i'n meddwl yw subscript yn Saesneg, yn 0. Y rhagdybiaeth 0 yn y lles yma yw theta yn hafel i 0.5. Bydd hynny'n cyfateb i'r model fod y ceiniog yn 10 a ddim a thuedd. Yn geiriau eraill, yr hyn nid yw marc yn honni. Mae'r rhagdybiaeth 0 bob amser yn gyfateb i beth yw'r sefyllfa lle nid oes newid, a felly y datganiad model mwyaf amlwg. Yn ein achos ni, y rhagdybiaeth arall yw honiad marc. Hwn a marc nid yw'r ceiniog yn 10 a mae ganddo tuedd i daflu pen. Felly creda ef bod y tebygolrwydd o daflu pen pob tro tafod y ceiniog yn mwy na 0.5. Felly ysgrifennwyd hynny yn y ffordd arferol. Mae rhagdybiaeth arall, pwy dynodwn gan prif llythyren hy, isnod 1, yn theta yn fwy na 0.5. Oherwydd mae gen yn symbol yn fwyna, caiff hyn ei wy bod fel prawf un ochrog neu weithiau prawf un gynffon. Os oedd honiad marc ar gyfer tuedd tuag at cynffon, yna bydd y rhagdybiaeth arall yn theta yn llai na 0.5. Ond bydd hwnna'n dal yn prawf un ochrog. Os oedd marc yn honni fod y ceiniog yn anheg yn unig, yna bydd y rhagdybiaeth arall yn theta ddim yn hafel i 0.5.
ac yna bydd rhaid i ni defnyddio prawf dwy ochrog. Felly ar gyfer pwrpasau ni, mae pethau'n mor syml a bydd gallant fod. Byddai'n prawf un ochrog. Mae angen i chi fod yn gyfarwydd ar 4 cam yma. Credaf fi dylsent cael ei ysgrifennu i lawr yn y trefan yma fan hyn. Nesaf, hoffwn symud ymlaen a hoffwn gwneud peth cyfrifiadau. Mae'n dim ond yn bosib i wneud peth cyfrifiadau, gan pwyr yn meddwl cyfrifiadau o debygolrwydd, os ydyn nhw'n wir yn gwybod y dosraniad o X. Felly ar y pwynt yma, yn hollol hanfodol, rydyn nhw'n gwneud tybied. Iawn, felly tybiwn fod y rhagdybiaeth 0 yn wir. A byddai fy'n ysgrifennu hwn i lawr ar y sleid. Nodwch rydym byth yn tybio fod y rhagdybiaeth arall yn wir. Y tybiad ar y pwynt yma yw bob amser fod y rhagdybiaeth 0 yn wir. Felly yn y lles yna, yn weddol cyfleus, mae nawr gen yn dosraniad mwy penodol ar gyfer X. Tybiwn, caiff X ei ddosrannu'n binomial gyda paramedrau 15 a 0.5. Beth am i ni symud ymlaen ychydig? Roedd y llinell olaf yna ar dop y sgrin i gael fwy o le. Rwy wedi gadael y cwestiwn ar y top. Rydyn nawr yn mynd i symud ymlaen yn gweithio ar y tybied fod y rhagdybiaeth 0 yn wir, bod gan X o dosraniad yma'n union. Mae ar y pwynt yma mae angen i ni pigo lan mwy o wybodaeth o'r cwestiwn. Dywedwr wrthom fod y gwerth arsylwyd o X, y gwerth arsylwyd o'r hap newidyn, yn yr arbrawf ar hap, yn 13. Defnyddio y gwybodaeth yma mewn ffordd hanfodol iawn. Mynegiad nodweddiadol gallwch defnyddio yw rhywbeth fel hwn. Os canalwn yr arbrawf eto, y tebygolrwydd bydd y tystiolaeth dyfynwn, bydd y tystiolaeth a dyfynwn yr un mor wal neu'n waith, na'r arsylwad yma yw hwn. A falle hoffwch cymryd moment a meddwl am hyn ychydig. Canalodd fynita yr arbrawf yma unwaith. Taflodd hi ceiniog 15 o weithiau, a beth digwyddodd oedd cafodd hi pen 13 gwaith, a thybion cynffon 2 gwaith. Os oedd fynita am wneud yr un arbrawf eto, ni fyddwn yn angenrheidiol yn disgwyl hi i gael 13 pen y tro yma. Dyna beth sydd yn ei wneud yn arbrawf ar hap. Dyna beth sy'n gwneud gwerth X yn hap newidyn. Golyga yr un mor wal neu'n waith o leiaf mor bell i ffwrdd o'r arsylwad rhagdybiaeth 0. Cadwch hwn yn eich meddwl fod ar gyfer dosraniad binomial gyda paramedrau n yn hafel i 15 a p yn hafel i 0.5 yn taflu ceiniog 15 gwaith. Disgwylof ar gyfer taledd i gael 7.5 pen. Mae'r gwerth a arsylwyd 13 yn bendant yn fwy na hwn. Felly wrth yn waith na, neu yr un mor wal neu'n waith, na 13, golygaf X, os gallwn gwneud yr arbrawf eto, neu os gall fynita cynnal yr arbrawf eto, beth yw'r tebygolrwydd o gael o leiaf 13 pen? Gan hyn golygwyd 13, 14 neu 15. Felly mae gennym hap newidyn X, gwyddom ei ddosraniad, fyna tuag at top y sgrin, a gofynnwyd i ni cyfrif o tebygolrwydd o'r dosraniad yna. Mae yna chydig o ffyrdd gwahanol o wneud hynny. Dangosof i chi bydd credaf yw falle y ffordd mwyaf effeithlon o'i wneud. Yn gyntaf, dylsef adnabyddu bod y tebygolrwydd o X yn fwy na'n hafel 13 yn 1 tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o X yn llai na'n hafel 12. Mae bob amser yn rwyddach i gyfrifo beth galwyd yn tebygolrwyddau cronos. Y tebygolrwydd o X o fod yn llai na'n hafel i ryw gwerth. Felly ydych chi'n deall y llinell olaf roddaf ar y sgrin fyna.
Rhag ofon os hoffech peth eglurhad, fan hyn. Mae gennych llinell rhif bach. Dangosol hwn gwerthoedd posib x. Tarlaf ceiniog 15 o weithiau. Falle byddaf yn cael 0 o bennau, 1 pen, 2 o bennau, a'r holl ffordd lan hyd at 15 o bennau. Gofynnwyd i ni cyfrifo y tebygolrwydd o gael naillau 13, neu 14, neu 15 o bennau. Awgrymaf i chi bod hyn yn 1 minus y tebygolrwydd o gael 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 neu 12 o bennau. Y reswm am hyn yw fod y set o werthoedd o x o 0 i 12 yw y cyflenwad o x yn 13 i 15. A mae'r tebygolrwydd o'r digwyddiadau cyflenwol yma yn wrth gwrs yn 1. Gobeithio mae hyn yn glir. Felly dyma sut o grymaf yw'r ffordd effeithlon i ateb y cwestiwn yma. I gyfrifo o'r fath yna o debygolrwydd, y tebygolrwydd ar y dde, tebygolrwydd o x yn llan yn hafel i 12. Credaf dylswch cael tro yn defnyddio eich cyfrannell. Yn tybio bod gennych y fath o gyfrannell maent yn argymell. Cael yn barod o'ch blaen, a gwnewch y cyfres allweddol yma o gamau. Trowch y cyfrannell arno, os nad ydyw'n arno'n barod. Gwasgwch y botwm menu sydd i'r chwith o'r botwm on neu arno. Dywyswch opsiwn saith, sef distribution neu dosraniad. O fyna gwelwch restr o 4 opsiwn ar y sgrin. Nid ydych am gael unrhyw un o nhw, felly symudwch y cyrchwr i lawr i restr newydd. O restr newydd yna mae yna 3 opsiwn. Dywyswch opsiwn rhif 1 sef Binomial cyda. Mae hynny'n sefyll am cumulative distribution neu dosraniad cronos. Byddai'n rhoi i chi 2 opsiwn ar ôl hynny. Dywyswch opsiwn 2. Yna byddai'n dangos ar y sgrin yn gwerthoedd lle mae angen i chi mewnbynnu i gyfrifo tebygolrwydd cronos binomial. Mae angen i ni mewnbynnu y gwerth x yn hafel i 12, felly bydd eich cyrchwr yn barod ar y res sy'n gyfateb i x. Teipiwch 12 ac yna yn hafel i. Y res nesaf i lawr yw y gwerth o n ar gyfer y dosraniad binomial, rydych yn delio a. Felly mae hynny'n 15 yn ein achos ni. Teipio'n 15 yn hafel i. Yna mae'n dweud p sef y parameter cyfrannedd binomial, pwy o blaen labelon fel theta, felly hoffwn 0.5. Gwasgwch yn hafel i fewnbynnu hwnna. Os gwasgwch yn hafel i mwy tro, bydd y cyfrannell yn rhoi y tebygolrwydd yna ar y sgrin. Sy'n 0.9963073773. Felly tebygolrwydd weddol uchel. Ond cofiwch hoffwn y cyflenwad o hwnna, hoffwn gael 1 minus hwnna. 0.003692626. Roeddwch hwn yn gwerth weddol bach yma 0.003 ac yn y blaen. Dygosai fi mwy ffordd i chi o ynrifo tebygolrwydd yma, mae bob amser yn dda i gael dull i gwmpa nôl ar hyd yn nod os ydych yn hollol hyderus yn defnyddio y cyfrannell. Mae yna dull arall bydd yr arolwyr yn hoffi i chi fod yn gyfarwydd a dyna'r defnydd o'r table binomial. Felly yn yr aroliad bydd gennych set o dable ystadegol wedi ei argraffu. Fel popeth arall mae angen i chi gwneud eich hun yn gyfarwydd â nhw. Felly gobeithio mae gennych copi o'r table ystadegol naill ai wedi ei argraffu allan neu ar-lein. Cewch edrych da trwyddynt. Mae'r ychydig o dudalennau cyntaf amdano'r dosraniad binomial o fewn y table ystadegol cyba galwyd yn tabl 1. Yn wir, mae'n set o nifer o dable am angen i chi fynd trwyddynt at arganfod y tabl lle mae'r colofn ar ochr llaw chwith wedi labelu'n n yn hafel 15. Oherwydd, dyna'r tabl binomial sy'n cyfateb i n yn hafel 15. Cofiwch rydyn yn taflu ceiniog 15 o weithiau. Yna, roedd y colofnau gwahanol o fewn y tabl yma parametrau cyfrannedd gwahanol ar gyfer y dosraniad binomial. Dyna'r penrhydd theta os hoffech. Chofiwch, yn achos ni, mae'r darn ar y sgrin tuag at y top, hoffwn y parametr cyfran yn 0.5. Felly mae gennym diddordeb yn y colofn olaf yna'n unig, o fewn y tabl yna fan hyn.
Nawr, yn mynd i lawr naillai ar hyd yr ochr llaw dde neu'r ochr llaw chwith o'r holl tabl, dyna eich gwerthoedd o x, a mae'r rhain yn tebygolrwyddau cronos. Felly tebygolrwydd top yw y tebygolrwydd o x yn llawn hafel i 0, yna y tebygolrwydd o x yn hafel i x yn llawn hafel i 1, yna y tebygolrwydd o x yn llawn hafel i 2, ac yn y blaen. Hoffwn ni gael y tebygolrwydd o x yn llawn hafel i 12. Ac i pedwar lle degol, dyw'r tabl wrth yn fod y tebygolrwydd yn 0.9963. Cewch edrych ar y llinell uchod, yn ffodus mae hyn yn cytuno gyda beth dywedodd y cyfrannell. Galw'r y gwerth yma rydym wedi cyfrifo y tebygolrwydd fod x yn fwy yn hafel i 13, yn gyda arall y tebygolrwydd o pan canolaf yr arbraf eto, byddem yn cael tystiolaeth sydd mor wal neu'n waith neu'r arsylwad cafodd fenita, a ni'n galw hwn yn gwerth P. Dyma pam ni ddefnyddio y llythyren P yn gynharach. Does dim rhaid i chi ddefnyddio y mynegiad yma, gwerth P, ond mae rhaid i chi dangos dealltwriaeth o beth mae'r tebygolrwydd yma'n cynrychioli. Mae y tebygolrwydd yn cael tystiolaeth yr un mor wael neu'n waith na'r arsylwad a mynegwyd yn y cwestiwn. Nawr beth sydd fel arfer yn digwydd o fewn cwestiynau profi rhagdybiaethau yw mae'r tebygolrwydd yma'n weddol fach, felly 0.00 ac yn y blaen. Dim ond i'w wneud yn rwyddach i ddarllen, yn aml ar y pwynt yma troed hwn i ganran, felly mae'n 0.369 y cant i 3 ffigur ystyrlon. Mae hynny'n mwy na digon. Ac yna, dyma'r pwynt rydym mynd i ddefnyddio yr un dan olaf o ddata rifiadol y roddwyd yn y cwestiwn. Gofynnwyd i ni brofi y rhagdybiaeth ar lefel o rwyddacad o 1%. Golygu hyn mae angen i ni cymharu y gwerth P yma gyda 1%. Iawn, felly fi jyst mynd i galw rhywbeth lan ar y sgrin. Iawn. Dylse fod yn glir iawn i chi fod ein gwerth P ni yn llai na 1%. Yn yr achos yma, golygu hyn mae'r tebygolrwydd cyfrifiannell yn fach o gymaru i'r trothwy neu y threshold dwi'n meddwl, fel byddwn yn dweud yn Saesneg, a rodd y dini. Felly mae'r tebygolrwydd o'r digwyddiad rydyn yn cyfrifo yn digwyddiad anebygol iawn. Arwynau hyn ni i wrthod y rhagdybiaeth 0. Beth ydyn yn dweud yw, mae'n anebygol iawn byddwn yn cael 13 neu mwy o bennau os taflwn y ceiniog yma 15 gwaith, yn tybio fod yn ceiniog 10. Mae'r tebygolrwydd yn anebygol iawn, mae'n llai na 1%. Felly nid ydyn yn derbyn y rhagdybiaeth 0. A'r gair allweddol fan hyn yw gwrthod. Rydyn yn gwrthod y rhagdybiaeth 0. A mae angen i chi roi mewn brawddeg safonol arall fan hyn. Mae angen i chi dweud rhywbeth fel hwn. Casglwn ar y lefel o rwyddacad 1%, nid yw'r ceiniog yn 10. Felly cysylltwn ein canlyniad i beth dywedodd marc yn y cwestiwn. A dyna fe, yn dilyn trwy y camau yma'n gofalus, 1 wrth 1, dylswch hwnna roi i ni ein 11 marc. Beth yn mynd i adolygu peth o'r sgiliau craidd roedd rhaid i ni cymhwyso i datrysiad o'r cwestiwn yma. Yn gyntaf ac yn blaenaf, fel o gryma sy'n cynharach fyna, credaf mae hap newidynau yw canol unrhyw cwestiwn uwchraddol tebygolrwydd neu profi rhagdybiaethau fel hwn. Gnewch yn siŵr eich bod afal resymol o'r syniad o hap newidynau. Heb hyn ni fydd wir gennych dealltwriaeth daw unrhyw un o'r agweddau mwy uwchraddol o debygolrwydd. Y cydran allweddol nesaf fan hyn oedd y dosraniad binomial. Mae wir angen i chi deall beth yw hap newidyn cyn i chi gallu deall unrhyw dosraniad tebygolrwydd. Dylse'r dosraniad binomial fod un o'r 2 neu 3 dosraniad cyntaf ydych yn cwrdd â yn uned 2. Mae angen i chi gael dealltwriaeth weddol da. Eto, os nid ydych yn rhy hyderus gyda hwnna, cymrydwch cam yn ôl a gnewch peth o'r cwestiynau mwy sylfaenol ar ddosraniad binomial i wneud yn siŵr bod gennych dealltwriaeth da o hwnna ac eich bod yn gwybod sut i gyfrifo tebygolrwyddau ar gyfer dosraniad binomial. Peth allweddol iawn credaf yn hyn,
ar gyfer cwestiynau profi peth allweddol iawn credu fan hyn ar gyfer cwestiynau profi rhagdybiaeth. Tyna sylw ar y dechrau i'r ffaith bod y cwestiwn yn fyr ac yn weddol heb strwythur. Mae lan i chi i roi y strwythur yna i mewn. Yn gyffredinol, galwyd y fath yma o beth yn fodelu. Triwn ni fodelu beth disgrifiwyd i ni fel sefyllfa sy'n ysymol ymarferol. A mae'r modelu yn cynnwys ni'n strwythuro'n ateb gan osod pethau allan cam wrth cam. Cofiwch, yr unig ffordd o gyfathrebu i'r arolwr yw trwy beth ydych yn ysgrifennu ar eich papur. Ar gyfer 11 marc, bydd angen i'r arolwr gweld digon o gamau a mwy neu lai yn y trefen cywir. Fel dwedais o'r blaen, rwy'n hapus i dderbyn falle pan ddysgwch sut i wneud profi rhagdybiaethau. Rydych wedi gwneud pethau mewn trefn bach yn wahanol o gymaru i'r ffordd gwnes i'r gwaith. Os mae hynny yw'r lles, awgrymaf i chi fynd yn ôl dros y gyflwyniad yma a chamharu fy ffordd i o'i gyflwyno gyda'r ffordd ydych chi wedi deall a triwch gweld beth yw'r gwahaniaethau a pham bydd y gwahaniaethau yna falle'n bresennol. Beth byddaf yn awgrymu yw ni chredaf gallwch gwneud pethau'n unrhyw fwy cloi na beth rydw wedi dangos yn barod. Credaf os gadewch unrhyw un o fy nghamau allan, neu rhywbeth fel hynny, ni chredaf bydd yr arolwr yn hapus i weld hynny. Roedd rhaid i ni hefyd defnyddio ein cyrranellau i gyfrifo tebygolrwydd y binomial, tebygolrwydd y dosraniad cronos binomial. Hefyd, gwnaethom defnydd o dablau ystadegol. Wrth gwrs gallwch ddweud mae dim ond angen arnoch un o'r pethau yna. Ond os hoffech fod yn mathemategwr medrus, dylsech eisiau dysgu ffyrdd newydd o wneud pethau rydych yn gwybod yn barod sut i'w wneud. Dangoso'r cyrrannell i chi yr ateb yn un ffordd penodol, ond mae'n syniad neis i gael edrych trwy y tablau a gweld sut maent yn gweithio a chlymu y ddau pethau yna gyda'i gilydd. Yn olaf, y peth cynnil mewn prawf rhagdybiaeth yw dehongli eich canlyniad. Cofiwch, diweddwn na beth galwyd yn gwerth P, sy'n tebygolrwydd. Roedd yn fach iawn ac yn mwy fach na'r lefel yr wydd y cad. Dyna'r lefel trothwy y prawf. Os ydy eich gwerth P yn mwy fach na'r lefel yr wydd y cad, yna rydych yn gwrthod y rhagdybiaeth 0. Bydd angen i chi gwneud ychydig o gwestiynau eraill i weld beth sy'n digwydd mewn achosion eraill. Ni fyddaf yn mynd trwy hynny fan hyn, fel fy modd ddim yn eich drysu, ond gwnewch yn siŵr i drio peth cwestiynau eraill ar brofi rhagdybiaethau. Mae angen i chi ymarfer amrywiaeth o gwestiynau, felly rydych yn dehongli'n gywir beth sy'n digwydd, yn dibynnu ar ba ochr o'r lefel yr wydd y cael rydych ar. Hefyd mae angen i chi fod yn gyfarwydd â phrofion dwy ochrog neu dwy cynffon. Beth yn mynd i orffen a drychiad byr ar sgiliau ehangach sy'n gysylltiedig i'r cwestiwn yma. Dylsech fod yn ymwybodol bydd cwestiynau eraill yn cynnwys profi rhagdybiaethau yn gysylltiedig i ddosraniadau eraill. Roedd y cwestiwn yma i gyd am y dosraniad binomial. Gyfyned i chi hefyd i fod yn gyfarwydd â phrofi rhagdybiaethau sy'n syliedig ar y dosraniad person ac ar y dosraniad normal. Nesaf, a dyma'r peth olaf byddaf yn siarad amdano fan hyn. Un o'r pethau cyfrwys am debygolrwydd yw nid ydych yn gallu gofyn y cwestiynau mwyaf amlwg, neu nid oes gan y cwestiynau mwyaf amlwg atebion ystyrlon falle dylsef ddweud. A mae hyn pan ydych yn cwrdd â chwestiynau fel profi rhagdybiaethau, maent i'w weld bach yn anodd i ei deall. Roedd fi chi yn enghraifft lot yn symlach. Pe bai taflaf ceinog unwaith, y cwestiwn amlwg byddwch falle am ateb yw beth yw'r canlyniad pan taflaf y ceiniog. Nawr wrth gwrs, nid oes yna ateb da i'r cwestiwn yna. Ni allai ddweud wrthych beth bydd y canlyniad. Bydda nallai pen neu cynffon, ond ni allai fod yn sicr. A mae hynny'n hanfodol i natur a'r brofion ar hap. A dyna ble daw'r holl ffordd weddol mwy fanwl yma o eirio cwestiynau o. Felly, mewn profi rhagdybiaethau, yn yr achos oedd gennym fan hyn, beth oedd gennym oedd 13 pen allan o 15 tafliad o geiniog. I ryw raddau, y cwestiwn oedd yn am drio gofyn oedd ydy hynny'n dangos i ni ei fod yn ceiniog teg.
Ydyw'n ceiniog teg ei beidio? Wel, ni allaf ddweud. Ni allaf ddweud yn sicr. Ni all Finita dweud wrthom, ni all Marc dweud wrthom os ydy hyn yn ceiniog teg ei beidio. Y gorau gallwn gwneud yw i gyfrifo faint yn debygol neu'n annebygol oedd ein canlyniad a arsylwyd yn tybio i fod yn ceiniog teg. Ac yna, cymharu hwn i debygolrwydd trothwy a phenderfynwyd ar yn barod. Cewch feddwl gofalus am hwnna. Byddwch yn gweld lot o'r fath yma o beth yn nhebygolrwydd. Mae pethau bach yn cyfrwys oherwydd ni allwn gofyn y cwestiynau mwyaf amlwg.